Shout out sa artistahing kaibigan nating vlogger dyan sa Northern Samar. Yan, si Sir Fernan Fabregaras. Yan, we wish you a happy birthday. Praying for more blessings and good health. Tuloy lang sa iyong adhikain sa pagtulong sa mga kababayan natin dyan. Sana soon makakolaborate ka namin sa pag-mission at pag-vlog. Shout out sa iyo. Enjoy your special day and God bless you more, Sir Fernan Fabregaras. Thank you. Ingat dyan. See you. Hi, this is Paul Ada of Ibabaw TV. I just wanna say happy birthday sa akong urupod si Pando Fernan Fabregaras, sayo sa maabtik ka vlogger dito sa Katarman. Stay kind, healthy, more birthdays to come. Happy birthday again. God bless you always. Hello, tay Pando. Mopay nga kulop. Tsaka, igigilit tali ka, happy birthday sa imo. Sayang warayak dida. Makakabulos kunta kami pati ay mo pa nga makadto sa iyo balay. Pagsyaron kunta man sa imo magtima. Balitaw, happy birthday sa im, Fernan. Eto lang naman ang nagigreet sa iyo. Si Angeline Bao. Hello. Anak ko na mapaso nga pagbati sin malipayon nga kadlawon para sa nakon sangkay nga maabtik na vlogger sa Northern Samar si Fernan Fabregaras aka Sharon. Paano nyo yan, bro? Di mo niyan. So ako naman magpuputos, Anyway, happy birthday and sana maging matagumpay ka sa iyong journey sa pagbablog and more birthdays to come. Keep going lang, kaya mo yan. Tuloy-tuloy lang ang ating gagawin. Right? Hello mate, happy birthday. Ilang taong ka na? Hindi ko talaga nakakalimutan yung ginawa mo sa akin. Pakupihan ako sa math. Almost perfect. Hindi lang pinerte kasi mahalat tayo ng mama mo Hanggang ngayon, hindi ko talaga nakakalimutan yun. Happy birthday! Happy birthday to my ever dearest friend from Katarman, Northern Samar, Mr. Fernan Fabregaras. More to come, more birthday to celebrate, and best regards to you and your family circle. Again, happy birthday. God bless you forever. Peace. Happy birthday! Happy birthday sa pinakagwapong classmate. More birthdays to come. God bless. What's up? Good morning! Binabati ko nga pala yung tatay-tatayan ko dyan sa Katarman, Northern Samar, Fernan Fabregaras. Subscribe na siya guys sa YouTube channel niya. Happy birthday, Tay Pando. Lalo tayong gumagawa pa. Sana bigyan ka pa ng Diyos na maraming taon at masayang buhay at maraming blessing na dumating sa'yo. Pabati na rin from Sandakan, Sabah, Malaysia. Marco Piñones po. Happy birthday late, Kaya Pando. I miss you all. See you soon in Katarman.